Siéntate. Kas nii on okei? No, tohib. Kuidas valmistusite hooaja esimeseks kohtumiseks? Nagu ikka oleme valmistud, tegime trenni ja sai palli trenni tehtud ja kangi trenni. Ega me mingit erilisi ettevalmistusi ei teinud selleks mänguks, et siuke meeldiv rutiin võib öelda juba. Aastatega sisse töötatud ka rutiin. Millised on teie meeskonna eesmärgid sellel hooajal? No meid on nüüd 2 aastat medalist ilma jäetud, et tahaks selle vea ikkagi ära parandada lõpuks, et ikkagi medalid ka kaela saavad omale, et üks kõik milline, mis värvida siis on. Et... Ja küsimus põhiküsimuse ka ära, kes täna võidab? No, teti. Eks me favoriti koorma ma paneks ikkagi Selveri kanda, aga ma loodan, et me suudame neile väriliselt vastupanu osutada ja palju nümmargune, et kui sinu küsimusel nüüd täpsem vastus on, siis võidab see, kes 3 kilmi võidab. Et palju nümmargune. Valmistusite hooaja esimeseks kohtumiseks? No, eks me siin vaatasime TTÜ neid vanu sooritusi läbi ja vaatasime nende kontrollturniire sellel aastal ja noh, seda kaudu see läks. Millised on teie meeskonna eesmärgid sellel hooajal? No, ma arvan, et täpselt sama nagu tänasel vaenlasel, et kõik võimalik ära võita siin Baltikumis vähemalt. Ja kes võidab täna? No, täna võidab parem.
Tere õhtust! Minu nimi on Rivo Vesik ja alustame siis ülekandega Kalevi spordihallis, kus kohtuvad täna Schenkeri liiga esimeses kohtumises TTÜ ja Tallinna Server. Selver. No, praegu näete siis Tallinna Serveri uut maskotti, kelleks on Kukk, mis tundub. Tundub, et Tibu on üles kasvanud, suureks kasvanud ja on saanud kukeks. Siis tänases esimeses mängus tehakse kohe selgeks, et kes on Tallinna kõvem võrkpalliklubi. Täna siis algas ka Eesti võrkpalli meistrivõistluste esiliiga turniir, kus Kiili võitis esimeses kohtumises Tallinna liidrivõistkonda 3-0. Teise tulemuse ma kahjuks praegu ei oska öelda, aga et äkki saame siin infot veel. Võistkondades siis nii palju, et Selver on läbinud väga suure noorenduskuuri ja uutest meestest on siis Roland Järv. Rakverest, Elari Jalg, Denis Losnikov ja eelmise aasta Tartu Kahur, Marti Juhkami. TTÜ mehed jooksevad väljakule, Kusti Nõlvak, Madis Pärtel, Denis Sintov, Mart Iisar, Siim Ennemuist ja Vaido Veek ja libero siis Kaspar Pomerants. Selver võistkond, number 3, Marti Keel, Timo Tammema, number 5, Meresaar, Juhkami, Õuekallas ja Aganits ja Liberan Esna. No selles koosseisus nüüd väga mingisuguseid üllatusi ei ole. Võibolla see, et Meelis Kivisild ei mängi esikuuikus, aga juusi see mehe tervis ei luba seda. Ei luba seda veel. Ja kohtunikud ka, esimene kohtunik Kristof Transson, teine kohtunik Matti Ende. Ja kohe peaks minuga liituma ka siia suur võrkpallispetsialist Indrek Titman. Tundub, et ta jäi kuhugile toppama, aga loodame, et ta õige pea jõuab. Ja Indrek Titman jõudiski kohale. Tere, Indrek! Võt kistet. Et siin nii palju siis selle aasta Schenkeri liigast veel, et Tartu, kes siis oli raskustes endale nimisponsori leidmisega, lõpuks leidis ka nimesponsori, mis on väga hea, et Tartu võistkond on siiski tugevalt esindatud ja selleks on siis Big Bank, kes pani Tartule toetab ole alla, aga nüüd mäng ja Kusti Nõlvaku esimene serv. Planeeriv serv, hea vastuvõtt Juhkamilt ja Aganits võimas rünnak keskelt. Koondise mees Siim Ennemuist ei saanud siin praegu midagi teha ja noor 20-aastane Andri Aganits lõi palli maha. Argo Meresaal võistkonna kapten servimas Selveri poolt. Hea serv, liberalt hea vastuvõtt. Kõste nurka, Mart Iisar ja lööb võimsalt üle blokki. Kõrgelt võimsalt üle blokki. Hea näha, et Mart Iisar on oma tervise korda saanud ja selja korda saanud ja jätkab samasuguseid esitusi, kui tal enne seda, mis tal poolel jäi seal enne vigastust. Denis Sintov, hüppelt serv. Juhkame ja vastuvõtt. Keel tõste Meresaarele. Anitab ja pall ei jää maha. Ja Tiisarele. Ja võimas rünnak. Mart Iisar väga hästi on alustanud, kaks lööki ja kaks punkti kohe. Praegu Selveri blokk natukene lendas mööda sealt Tiisare löögi suunast, et oleks võinud natukene kohta valida paremini.
Hüppelt serv Deniss Sintavi poolt. Kõva serv, aga läheb pikalt auti. Kristjan Õuekallas servimas. Kristjan Õuekallas servimas. Ja tuleb hüppelt serv. Õuekallas, kes siis ka Eesti koondise esindaja. Väga hea serv. Madis Pärtel hea vastuvõtja. Nurka tuleb ka tõste. Asko Esna saab kätte. Hästi Marti Juhkami praegu päästis palli. Jaa. Keskelt Siim Ennemuist. Ka koondise poiss. Nii. Tere Indrek. Tere Rivo. Kas... Palun vabandust, et ma ilinesin Kalevi spordihalli. Ei ole hullu. Kas Tallinna pöörane liiklus ja bussi rajad said ka sinu lõpuks siis? Jaa, lõpuks ma tulingi mööda bussirada. Muud ei jäänud üle lihtsalt. Et ma tõin sulle pitsa. Aitäh! Ole hea! Et kes siis ei tea, Indrek Titman on... Võrkpallisõber. Võrkpallisõber ja ka ise kunagi vist võrkpalli kõval tasemel mänginud. Väga kõval ei ole. Aga ma arvan, et all viibivast Kaarel Kosest kõvevamal tasemel kindlasti. Jah, seda, seda me usume. Jah, tänu lühem. Siim Ennemust servimas. Asko Esna vastuvõtt. Marti Keel tõstab Meresaar, hea võimas rünnak, aga Sintov saab käed alla ja Tiisar mängib ülesse palli. Ja nüüd on võimalus Selveril siis lihtne punkt võtta siit, kui ja Juhkami ja lööb palli maha. No Indrek, sina oled teada-tuntud muusikamees, et kui sa nüüd võrdleksid TTÜ-t ja Selveri võistkonda siin, et... Kumbad võiksid musikaalsemad olla või? Jah, no näiteks, jah, kumbad võiksid olla siuke. Ma arvan, et ikka üliõpilased. Ma saan aru, et siin TTÜ meeskonnas on kõik TTÜ üliõpilased ja teisel pool on siis Selveri töötajad erinevad. Jah, eks ta vist ole nii, et aga millest siis selline, et üliõpilased, kas üliõpilased on... No neil on nagu see laul ja... Töö ja vile koos käib, jah, niimoodi. Et see võimalik. No see pikk palli vahetus. Andre Aganits, hea kaitse. Meresaar tõstab. Juhkami läheb kindlasti kõvasti lööma. Lööb kätest auti, kuid libero saab käe alla. Marti Keel ise proovib ja proovib veel kord. Ei, neli puudet. Natuke paljuks läks, jah. Teine küsimus, et kui sa nüüd võrdleksid, või vaatame selle game ära, siis ma küsin su kas teise muusikaga seonduva küsimuse veel. Jah, me võime isegi viktoriini teha vahepeal. Aga seis on muidu 5-3, ma saan ka kasulik olla vahepeal ja TTÜ on juhtimas ja ühtlasi ka servimas. Mart Tiisar siis. Ja servib auti, siit küll tundus, et oli väljakul, aga... Jah, keegi ei seganud teda, aga ikka lõi auti. Et see peaks olema nagu korvpallur jaoks vaba vise vist, et kui keegi sega, siis peab sisse viskama. Mitte isegi vaba vise, vaid nüüd ka vaba vise, et nagu üksi korvi all. Marti Keel, hirmus kõva serviga mees ja serviski kõvasti. Madis Pärtel lõi palli blokist auti. Jaa. Kui palju sa üldse Indrek Seast oled jõudnud seda võrkpalli jälgida? Jälgida ei ole jõudnud. Mängida jõudsin ühe korra suvel. Liiva peal, nagu sinagi. Väga hea, ma pean sulle siin üllatuseks ütlema, et see on küll see esimene mäng see hooaeg. No võtta, ei ma arvasin, kus üles. Siis sa oled ju kõiki mänge näinud see hooaeg. Jaa, esimesest sekundist peale peaaegu. Tegelikult ma olin varem kohal, aga see mikrofon lihtsalt ei töötanud alguses. Ära vaband. Ma olin enne sind kohal juba. 5-6, Selver ikka veel tagaajaja rollis. Ja täna siis selgitatakse siin, nagu ma ennem ütlesin, Tallinna kõige kõvem võrkpallivõistkond hetkel. Alustuseks, et võib-olla osad võistlejad ja osad mängijad sellega ei ole päris nõus, aga... Mart Tiisar lööb ja lööb üle blokki. Hea kaitse Asko Esnalt. Timo Tammema saab käed alla. Õuekallas, kaval lööb, aga jää maha. Ja Tammema. Ma arvan, et võib-olla oleks huvitavam, kui ma oma vahel ära jagaks, et kes on kelle poolt, et siis võib-olla läheb nagu... Aga kelle poolt sa tahad olla? Ma tahaks Selveri poolt olla. Kas sul on Selveri kliendikas ka? Jah, ja Selveris ma käin, aga TTÜ-s ma pole käinud. Et selles mõttes. Aga ole siis Selveri poolt? Ja ongi viik jalule seatud, 6-6 on seis. Väga hea. Minu poisid. Kahjuks on nüüd viik. Marti Juhkami servimas. Hea vastuvõtt. Deniss Sintov lööb, ai. Kas võrkpallis öeldakse ka, näiteks kui oled välisreisil käinud, et oli meeldiv vastuvõtt või niimoodi?
Kindlasti, kindlasti. Et öeldakse hea, et need Venema mehed on hea vastuvõtuga mehed, et seal on alati tore vastuvõt. Et seal on tore vastuvõt, sinna me läheme veel turniiridele näiteks. No nii, Vaido Veek servimas. Ja palli maha. 7-7. Timo Tammemäe, ka noor mängumees ja see aasta siis ennast Selveri esikuuikusse võidelnud. Oho, kus ta ennem oli? Ta oli seal ennem seal nurgas, seal kastis, seal kollases kastis. Tegi sooja. Selge. Osadele meestele võibolla ka külma. Ja. Tiisar, saatakse kaitses kätte. No nüüd on siis TTÜ poistel hea võimalus. Ja lööb blokist auti. Ja. Nagu öeldakse. 8-7 esimene tehniline timeout. No mis sa arvad, Tidi, et kui nagu võrrelda siin praegust mängu, et kui sa peaksid panema mõlema võistkonna asemel ühe bändi, Eesti bändi või muusika. Nii. Kuidas sa nagu võrdleksid neid, et kas nad on et mis nagu... bänd oleks või kumb oleks mis bänd või? Jaa, et kui võrdsed, noh, nad on praegu väga võrdsed. No kuna tegemist on Eesti tippudega, eks ju, et siis ma arvan, et nad võiks olla mingid tuntud bändid. Jaa, võiks küll üldiselt. Ja kuna on üks tugeva löögiga ja rajumad mehed, siis võiks mingid rocki bändid panna oma vahel vastamisi. Näiteks, et üks võiks olla näiteks Metsatöll ja teine võiks olla JMKE. Aha, ja tegu aga kumb siis kumb oleks? Mida ma arvan, et Selver oleks JMKE. Et nad on rohkem sellised, kuidas öelda sellised... Pungimad, jah. TTÜ mehed on sellised tauvad aga rauda ja... Jah, sellised tõsised Eesti mehed, vaata, nagu seal on seal koolis. Väga hea võrdlus. Järgmine... Nägite üks tüdruk viskas teise õhku ja püüdis kinni. Aga noh, see on... See... Aga huvitav, et kas on mõni selline kava... Selleks kohal, et näha. Kas ei on ka selline kava, et ei püüa kinni? Jah. Ootame. Aga... Mäng on alles poisike. Praegu vist ei saa seda lubada, kuna arstid streigivad. Jaa, seda küll. Oi. Kiirabi streigib. Asko Esna tegi nüüd küll amatöörliku vea. Jah. Suur poiss juba tegelikult ise. Jah. Ja huvitav on see, et ta on mu naabrimees. On või? Jah. Aga näed, ikka veel teeb selliseid lollusid. Venda oled tal ka näinud viimasel ajal või? Ei ole, Stenni pole kaua aega näinud kahjuks. Jaa, telistas üks peab mulle eile, üleile. Mis tahtis? Ai, selle bussiga seos. Okei. Ja teetüü mehed ründavad auti ja 8-9 seis. Argo Meresaar läheb servima. Jah, Selveri poolt vaadatuna, nagu öeldakse. Jaa. Et Kalevi spordialis ei teagi, kus siis kõige lähem Selver on, kus poolt vaadata. Jah. Merimetsa. Torupilli. Torupilli. Aga kas seal on Selver? Torupilli Selver on Torupilli Selver. Torupilli Selveri poolt vaadatuna siis on. Ai. Taas Koesna tõstab Meresaarele. Kolmene blokk on vastas ja Meresaar lõpab palli maha. Väga elus sooritus siis Torupilli Selveri poolt vaadates. Üks huvitav fakt on selle mängu juures veel, et see piirikohtunik Indrek Raig nii. On pikem kui siin enamus mängijaid. Ta on küll, jah. 9-9, Meresaar ja servib auti. Seda näeb küll arvu, et Argo Meresaar palli auti servib. Ja näed veel mölisest. Ega ta ei ole võibolla arjunud Kalevi spordihallis, on ju teatavasti natuke lühem see. Ja Kalevi spordihall on juba esimest hooaega siis nüüd Selveri võistkonna koduhall. Enne mängiti Selveris, aga kuna nüüd Selveris ei lubatud enam mängida, siis nad nüüd mängivad siin. Tuldi Kalevi spordihalli. Huvitav, et nüüd Argo Meresaar lõi palli blokist auti, aga TTÜ sai punkti, et ei näinudki, mis see viga oli. Äkki oli punkti pani ja viga hoopis siin, aga tundub, et seis on ikkagi 11-9. Denis Sinto, hea serv. Marti Keel tõstab. Andri Aganits. Siin ma ei tea, kas mulle tundus, et ta lõi nagu meelega palliga pähe, et kuidagi mees ei saaks seda
enam mängu tagasi tuua või? Täitsa võimalik, sest kolmene blokk oli ees, ega seal väga kuhugi midagi seda palli panna ei olnud. Andre Aganits on ka 20-aastane ja... See või ja... juba lööb palle pähe küll. Lööb, lööb. 20-aastane, 208 pikket. See või, võib kasvada. Eesti võrkpalli tulevik. Keel, hea blokk. Saab tõsta. Juhkami lööb. Lööb hästi, aga Kusti Nõlvaks saab käed alla. Tiisar kõrgelt ja lööb auti. Lõi küll kõrgelt üle blokki, aga lõi auti. Ja kus juures seal kommentaator sai ka päris hea löögiga hakkama. Lõi nagu väljakule tagasi. See kommentaator on Marko Vantsi. Aha. Ka vana võrkpallur. Ka. Väga vana ei paistagi siit teilt. Sõlt noor mees. No ega see, nagu öeldakse, tead, good from far, far from good. Far from good. Aga 11-11 on seis. Kristjan Õuekallas. No seda meest sa peaks ju teadma, kes servis. Jaa. Teangi. Pärtel ja lööb palli auti. No vahepeal küsin mälu värskenduseks, sa oled ise ka Selveris mänginud või? Ma nüüd selle Selveri võistkonnas ei ole. Oli ennem siis Audentese võrkpalliklubi. Just, aga kas see ei ole mitte see nii no, enam-vähem sama? Sama põhi, jah, aga lihtsalt teine sponsor. Et... Mis aastal see oli, kui Eesti meistriks vähemasti see korra tulid, ma mäletan? See oli ammu. See oli väga ammu. 2000... Ja. 2000 millegiga. Alguses. Ega tähes mäletan, ma olin Taagepera lossis, kus välistad, sa ütlesid, et ma olen nüüd Eesti meister. Sul on hea väga... Huvitavaid fakte. Väga huvitavaid fakte. Seosed. Seosed on peas. See võis olla 2001 äkki või 2000, isegi 2000, 2002. Toho. Siim ennemust servimas. 12-12. Väga, väga pingeline seis ja... Väga pehme serv. Aga selle eest väga hädine vastuvõtt. Tiisar lööb. Blokk on ees. Juhkami saab käed alla. Keel tuleb ja tõstab. Jaa. Kena vaadata. Selver läks juhtima muide 13-12, kui siin ennem oli juttu, kes kelle poolt on, siis praegu hetkel nagu... Kena vaadata enne. Jah. Näe, siin poisid lähevad plakatiga, tahtsid väljakule minna. Poisid pange plakat tagasi. Jah. Siin oli kirjutatud challenge kus, kapp peale. Kus on politsei silmad nüüd? Jah, meil on ka streik. Andre Aganits, hüppelt serv. Hea vastuvõtt. Veek. Uue Kallas sai käe vahel, aga ei suutnud päästa. Ja 13-13. No, enam tasavägisem vist isaks see mäng ollagi. Väga küte, jah. Kas seda võib siis nimetada Eesti võrkpallis kahe suure duelliks? Jah, ütleme, et see aasta kindlasti. Ja pealt vaateid on ka Kalevi spordihalli päris palju tulnud tegelikult. Väga palju. Ja tundub, et Selver on teinud head tööd oma kodumängu ja. Reklaamimisel. Et... Rohkem kui tõenäoliselt Eesti meistrivõistlustel jalgpallis keskmiselt. Või tähendab kindlasti rohkem. Tead, ma üks iljuti alles uurisin ja keskmiselt oli ikkagi jalgpallis umbes 400 pealt vaatajat mängu kohta. Aga see oli, kui ma jätsi, siis ainult Nõmme Kaljul. Jah, just. Kus, arvan, et, kes teeb ka väga head tööd ja väga head promo, et ja need on ka vist seal... Täna astusid sammu lähemale jälle Eesti meistritiitlile. Kui palju see võitis ei? Võitis 2-0 Narvat. Väga tublid. Jah, kuke sammu kaugusel on nad. Ja Selveri loo... Selveri maskotiks on ju teadupärast nüüd kukk. Jah. Eelmine aasta oli veel tibu. Kasvavad. Kasvavad, kasvavad. Jaa, võib-olla vahetavad iga aasta, siis ühel aastal on kana nüüd varsti äkki. Ei, ma arvan, et järgmine aasta on kukk ja kana ja siis tuleb jälle tibu. Minu mõelest on Los Angeles Lakersil ka umbes samasugune kukk, kes jookseb seal mängu ajal ringi. Kobe Bryantit, sa mõtled Kobe Bryantit? Jah. Sõprade jaoks kukk. Ma ei ole nii kaua aega seda NBA-t tead jälginud ausalt öelda. Vanasti, kui Kanal 2 veel näitas öösel, siis sai vaadatud, aga... Kunagi näitas just TV3 isegi. Aga nüüd enam ei... Et ükskord tuli ekraanile Hanno Tomberg ja pudistas kiiresti, et tere õhtust, minu nimberg on Tomberg. No eks see keel läheb sassi siin ka meil, aga nüüd 15-15 ja tõesti põnev mäng, et... Ja Marti keel astus võrgult läbi. Oi, oi, oi. Ja teine tehniline aeg, küsiks, et Indrek siis, et nüüd kui... Nii. Eelme kord me rääkisime bändidest, et kui nüüd panna mõlema võistkonna asemel üks Eesti naislaulja. Oho. No,
aga ei teagi. See on juba natuke raskem võibolla. Ma vaatan, siin on Eesti naistantsijad on väga kenad väljakule tulnud praegu. Aga... Võtame siis, et kuna tegemist on Eesti mõistus ikkagi superstaari staatuses meeskondadega, siis võibolla Birgit Õigemel ja Jano Kask oleksid nagu praegu võrkpalli väljakul. Ja kes siis oleks kes? Võt, nüüd ei tea, kelle Selver oleks Jana ja siis TTÜ oleks Birgit. Birgit on selline, tundub nagu nüüd korralikum. Või? Ja Jana on natuke pungilikum. Jana on pungilikum jällegi, siis läheb nagu Selveri poole peale. Ja. Ma mõtlesin, et sa küsida, kes siis kohtunik oleks, ma oleks olnud Ott Leplen. Tundub, et Birgit praegu juhib. Ja kui esimene kohtunik või teine kohtunik? Birgit juhib ühega. Esimene või teine kohtunik on Ott Leplen. Puki. Aga alumine? Alumine oleks Alar Aigro. On see, mis tuberku laitad. Jah. Eile sai muidu on sammel Terminaator 25 aastaks Rock Cafe's oli kõva show. Palju õnne neilegi. Veerand 100. Aga servil... Vaido Veek hüppelt serv. Ja ei saa servi kätte. Ja Deniss Sintov lahendab väga hästi selle olukorra praegu. Väga kavalad. Ja Birgit on läinud, või see ETÜ on läinud kahe punktiga juhtima. Jah, 17-15. Ma ei tea, Selver nagu vist üle ühe punktilist edu ei ole siin mängus veel näha saanud, eks ju? Korra nagu sai, järgi korra ja... vist 14-13 sai, aga... 14-13 on muidugi üle ühe punkti edu ka. Üle ühelist vabandust ei ole, jah. Et jah, pigem on jõutud järgi ja siis antud jälle väike vahe sisse. 16-17 praegu, 17, aga... Selveri... Siis nüüd Tondi Selveri poolt vaadatuna. Aga rääkides siis sellest Schenkeri liigast või siis Eesti liigast veel, et Tartu, kes siis sai omale nüüd nimisponsoriks Bigpanga, kindlasti üritab panna välja ka kõige väga head võistkonda ja neljas võistkond, kes on siin tiitlipretendent, on kindlasti Pärnu, et aga muidugi ei saa ka maha arvata ja kirjutada Võru võistkonda ja Rakvere võistkonda, et oe algus, 17. Kõigil on omad võimalused. Ja tablool on viik. Rakvere võistkonnas siis see aasta astub, teeb debüüdi Eestis arvatavasti kõige vanemana debüüdi teinud mängija, kes on 44-aastane libero. Oho! Palju sinul, Indrek, vanust on? Vähem? sul on veel aega? Mul on veel aega oma debüüt teha meistriliigas. Kas võib sinu kohta öelda veel noor ja talendikas? Ja, veel noor. Nii et kõik võistkonnad, kes siis tahavad liberot endale või mõnda muud mängumeest. Ja, Indreku siis... telefoni number on 6. 6 on praegu, jah. Aga see kasvab. Nii et võib ühendustada. Selver on muide 18-17 juhtima läinud. Ja on selle ühe punkti sedu jälle kätte saanud ja vaatame, et kas siis suudavad hoida seda või kasvatada. Kui pingpongi oleks praegu seisul 18-17, algaks tegelikult TTÜ servid üldsegi viis järgmist. Aga see oleks, ole pingpong. See oleks tegelikult väga huvitav reeglite muudatus. Jah. Kui näiteks teha selline reegel, et kõik 6 meest servivad järjest ära. Korraga. Kuue palliga. Need tead vastu võtta. Jah. Rääkisid siin enne Terminaatori sünnipäevast. Käisid ise ka? Ei käinud. Kahjuks. Või... Mis siis... Mine sa tea. Kas kahjuks? Mis siis ise eile tegid või? Mis siis tegid? Vaatame selle punkti ära ja... Ja... Oi, oi, jäi mängu väga napilt praegu. Aganits mängib. Õuekallas. Ja lööb võimsalt üle blokki. Ja millest me ennem rääkisime, Selver ei ole kahepunktilist edu näinud, aga 19-17 nad praegu juhtima lähevad. Tegelikult eks ongi siin nagu game'i lõpupoole mõnes mõttes targem juhtima minna. Ja igal juhul, et kes ju ikkagi game'i lõpus juhib, see ju võidab. Ja mäletad, üleelmine nädal mängisime jalgpalli, kogu aeg olime taga, lõpus ühega võitsime. Ja mäletan väga hästi. Ja serv, Aganits mööda pallist. Oi. Noormehel vedasid närvid alt praegu. Aga mis teha? Loodame, et see mingit jälge tema sooritus ei jäta. Ja, siin tegelikult oli praegu väga oluline punkt, oleks see tulnud Selveri pool, aga no oleksid. Jah,
oleks TTÜ 25 ässa löönud, oleks võitnud. Oi, oi, oi. Aga nüüd servib auti. Noh, nüüd on nüüd keemi lõpp, et selliseid vigu, nagu siin Andre Aganis tegi ja Pusti Nõllak praegu auti servis, et neid praegu väga lubada ei tohi endale. Jah, parem olekski hoiduks neist nüüd. Argo Meresaar, mees, kes võiks servida keemi lõpus hästi ja seda teeb. Uue Kallas võtab vastu. Meresaarele tõste lööb, Asko Esna saab käe alla, väga hea. Juhkami tagant liinist, juhkame võimas rünnak. Ja 21-18. Viib sinu poisid ette, kuidas siis on ka hea meel praegu? On, ma tahtsin plaksutada, aga siis ma korraks mõtlesin, et kui siin niimoodi klapid peas, äkki peaks neutraalsem olema, et ma ei plaksuta praegu. Ole lihtsalt Selveri poolt. Vaheajal. Selver, siis teed esimene mõtlemisaeg. Mis tegid teile siis? Ma käisin siin sõber Priit, on ju. Ja. Ostis uue auto. Oo. Ja siis käisime seda autot vaatamas ja aga ei sõitnud. Aha. Ei tohtinud. Okei. Okay. Ja siis pärast läksin koju. Väga hea. Aga ise? Mina olin eile kodus. Täitsa kodus. Kodu ja korralik. Jaa. No mõistlik ka. Nagu korralik pere ise ikka, vaatasin õhtu filmi ja jäin telekette magama. Jaa. Mitte diivani peale võttis, nüüd täitsa telekette. Nii põnev kohturi, läksid telekette, et samal ajal magama. Võitsa vanus ole ka selline. Jah, ega see... Peab sealt lähedalt vaatama. Ega see sul saab ka olema viimane olümpiatsükkel ka, mis sa nüüd teed. Jaa, arvata võib. Hüppelt serv, Argo Meresaar. Hea serv, hea vastuvõtt. Uue Kallas lööb ja pall on mängus. Ja 22-18, nii et 4 punkti edu on Selveril praegu. Ja Uue Kallas... Õue Kallas ei eksi, vana kogen mees sellisel situatsioonil ei eksi, ei löö pallist mööda. Ei tema löö. Nagu ma ütlesin, Argo Meresaar on mees, kes võiks servida keemi lõpus. Ja on... Argo Meresaar on mees, kes mitte hiial ei jätta, kui laulusalmi. Jaa, aga nüüd ei jätta, nii kui kiida lolli... See ennemgi tegelikult korra. Kiida lolli lolle puuluks. Jah. Deniss Sintov, TTÜ poole pealt servimas. Kuidas nimi oli? Deniss Sintov. Vaata, Indrek, siin all on üks mees, kellel on kaamera külles mikrofon ja teeb pilti. Ja tea, kas see nüüd on tänapäeval jääb hääl pildi peale, kui sa foto teed. iPadis saad vaadata, kus häälega fotosid. No saab. Ei, ma ei tea, äkki saab. Ma ise mõtlesin praegu välja, võibolla ei mõelnud ise välja. 23-19, Selver siis hoiab praegu oma 4-punktilist edu ja siin... kui nüüd... Jah. Kui nüüd siin TTÜ ei tõmba kübarast jänest välja, siis tundub, et siis, see game on läinud. Siis ma täna jänest ei näe. Siis see täna jänest ei näe, jah. Uue Kallas, Sintov hea vastuvõtt. Asko Esna hea kaitsemäng. Juhkami lööb kindlasti. Ka Valdas. Tiisar. Kõrgelt. Asko ei jõudnud palli järgi. Hästi küll proovis, aga... Ja head tossud on muide, aga ei aidanud see midagi. Väga head tossud on, tundub. Nike omad. Jaa, kui ne on rohelised allaga. Ma vaatan, et siin kõik, kes tahavad toetada Selveri võistkonda, et meestel on kõigil erinevad tossud. Et kui on kellegil palju siin 12 tossu üle kodus, et tooge vähemalt ühe firma tossud. Kui kellegil on kodus näiteks erinevaid suurusi ja mudeleid võrkpalli tosse, näiteks mingisugune 40 paari või nii, siis võivad näiteks... Selverisse tuua. Selveri infoletti, jah. Öelge, et Selveri meestele. Huvitav, kui minna Selveri infoletti näiteks esmaspäeval ja küsida, et mis seis jäi laupäeval, kas Selveri infoletis tuleks selline info? Seda võiks ju proovida, näiteks homme. Homme ongi ju esmaspäev. No jah, homme pühapäeval, nad peaks jõudma. Jah. 21-24. Ja Ronald Järv tegi siis Selveri särgis oma debüüdi ja sai kohe esimese servi üle. Ennem ei ole saanud. Üle. Selveri särgis mitte, sest ta Selveri. Vist ei ole... Kõik pole särki enne. Ametlikult, jah, ennem tal on särki, et ei ole ametlikult särgiga mänginud. Palja üle kehaga on nüüd korra üle löönud. Tiisar, hea serv, servis Õue Kallase lausa pikali tead. No, 22-24. Ka Saavo Keel võtab nüüd mõtlemisaja. Ta kogu aeg mõtleb, vaata seal. Mõtlik nägu peas. Aga ilma, nüüd ta võiks võtta mõtlemisaja, et saaks ka võistkonnale paar. Saavo Keel on ka Pärnust. Saavo Keel on pärit tegelikult Võrust. Aga ta käib Pärnust, ma lugesin autoga tööl Tallinnas ja iga õhtu sõidab tagasi, oli nii või? Tal on pere elab Pärnust. Aa. Ta on ju pikka aega Pärnust mänginud ja... Aga muidu on ta pärit jah Võrust.
Sealt vist ei käiks autoga Tallinnas tööl iga päev. Või mine sa keelt, mine sa keelt, keelt tea. Mine sa keelt tea, jah. Mõnele kohe meeldib sõita. Jaa. Kalliks läheb. Ott Tänak näiteks. Võiks käia küll. Jaa, talle meeldib sõita. Vaatasin, ta oli 7. kohal. Pärast 13. kiiruskatset seal Prantsusmaal, nii et... Väga tubli, kes juhtis? Ikka Sebastian lööb. Sebastian vist lööb kinni kõik jälle. Jälle, jah. Soomlased olid suht lähedal, aga... Aga jah, ei lööbi vastu saab nad. Aga 24-22. Mart Iisar. Ja serv vastu, et Meresaar. Ja loomulikult lõpetab keimi Meresaar. Väga kõva löögiga pikki piiri. Pikki piilumist. Esimene keim on lõppenud. TTÜ kahjuks siis kaotas selle keimi. Või õnneks. Ja Selver võitis selle keimi. Keimi lõpus võtsid poisid ennast kokku ja... 25-22 numbrid räägivad rohkem kui sõnad praegu. Sest nägime seda, et keimi keskel oli ju TTÜ pidevalt ühe punktiga peal. No just, aga mehed võtsid ennast kokku õigel hetkel. Tagasi oleme meie. Ei ole veel meie või? Oleme meie tagasi. Indrek on ka tagasi. Aga või. Ja 1-0 siis keimidega Selver juhtimas. Nii. Ja servimas Aavo keele poeg Marti keel. Oho. Ma ostsin vahepeal keelega aste, et legendaarse Aleksei Tammiste käest. Jõudsin ära käia. Hea serv, aga vastu saab TTÜ. Sintov lööb Meresaare blokki. Asko Esna tegi kõva häält ja võttis palli ära. Ja Meresaar. Ja lööb üle Sintovi blokki ilusti pikki piiri maha palli. Üle päris Hiltoni blokki. Uh-huh.
Asko Esnel on tugev nüüd ego laks, mina karjus vahepeal hästi nüüd Tarzani häälega seal. Aga eks see ole libero töö, et muidu vaata... Kõik tulevad näppima. Jooksevad kokku sinna keselt väljakult. Häält peab olema liberal. Peab. Ma räägin metsad hüll. Hästi, hea kaitse Uuekallaselt ja Juhkamilt. Ai, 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 kui hea. Kenasti mängitud. Hästi. Seis 1-1. Marti Juhkami, kes näitas siin imepärast kaitsereaktsiooni, on selles suhtes üks väga, väga hea ja osav mängija. Et tõesti see reaktsioon ja pallikontroll on super head. Nagu meenutab kus... natuke Kristjan Kaisi või... Rivo Vesikut. Või Rivo Vesikut. Kus üles siin paistab, et tegelikult on ka poisil väga hea fantaasia selline. Vaat, et viimasel hetkel oskad midagi sellist nagu nipikat välja mõelda, sest ja, sellega on nagu väga palju vastaseid nii-öelda viimasel hetkel alt tõmmata. Ja eks see peab olema, et mida mitmekülgsem see mängi on, eks see ole iga spordis niimoodi. No ikka. Näiteks 100 meetri jooksus ja teine lõpu seisma korraks. Ja. Üllatad nagu vastaseid. No, mis see... Usain Bolt jääbki seisma põhimõtteliselt enne lõppu. Jah. Kui tegemist ei ole just finaaliga. Jah. Aga... Seda küll. Aga jah, eks ikka kõikides palju... Marek Niit ei jää. Marek Niit... Paraku. No jah. No jah. Tuleme võrkpalli juurde tagasi. Jah, S-Palling. Kas see oli sees tõesti? Jah, 3-1. Maailma kõige pikem piirikohtunik näitas, et oli sees. Kõrgelt näeb paremini, kuigi peab tunnistama, et me oleme veel kõrgemal. Aga eks tal ole see vaatenurk, vaatevinkel ole parem. Kui rääkida siin pallimängude spordi mitmekülgsusest, siis eks kindlasti saab ka niimoodi läbi, et oled sõike toores vend ja raiud ainult ühte asja ja teed seda hästi, aga kindlasti rohkem hinnas... No, pallimängude siis nagu sellega väga kaugel ei jõua tegelikult, et... Mis see üks asi siis peaks olema? Kas võrkpallis on äkki mõned mehed sellised, kes ainult servid oskavad hästi tugevalt ja täpselt või? No, ma ei tea, lööd ainult hästi kõvasti ja lööd kõik pallid maha. No ikka kasu on võistkonnas. No jah, aga või siis... Või korvpallis oled hirmus hea viskekäega, midagi teha ei oska muud. Seisad ühe koha peal, viskad kõik sisse. Kõik ei tea, et sellised meie oleks, kes midagi muud teha ei oska kohalt visata. No ei, no jah, põrgatad oskad ka. Ma tean, et väravapallis on küll mehed, kes ainult nüüd 7 meetri viskeid viskavad ja muud eriti, no ikka midagi nad oskavad, aga nende põhifunktsioon väljakul on visata neid, kui neid karistusviskeid antakse. No, ma väed, jalgpallis oli selline mees nagu Ruud van Nistelrooy, kes seisis ainult seal, kus pall tuli ja lõi väravaid. Muud ei teinudki. See on juba mitmekülgri mees, vaata, ta seisab esiteks õige koha peal ja teiseks lööb väravaid. Kaks väga olulist asja nagu jalgpalli mängu jaoks. Ja ai, ja vaatan siin praegu, et seal paremalt poolt esimesel tantsutüdrukul on mingi selja vigastus, et roosa teip on selja peal, kui sa nüüd näed. Ma praegu ei näe. On jah. Ja juuksed, et ei tea. Need on siis Selveri tantsutüdrukud, jah? Need on Selveri tantsutüdrukud. Okei, okay. Mitte kassapidajad, ära aja segamini. Oleks sellised kassapidajad, siis oleks ainult müüki küll. Siis oleks Alar Kotkas laulaks seal leeti ees, et siin ainult kaupluses näen ja... Juhustuvaid müüd. Ja ainult kaupluses olekski. 2-5 seis. Selveri poolt vaadatuda. Vahepeal, kui ma siit kommentaatori kabiinist väljas käisin, nägin ka Kaarel Koset, kes on tuntud hip-hop muusik, räppar ja DJ. Raadio 2 saadejuht, kes on täna esimest korda võrkpallimatsil kommentaatoriks, ehk siis nagu koha peal. Kuidas siis, kas küsisid ka, et kuidas on? Et kas... Ta ütles, et ta alles harjub. Et alles harjub? Ta on väga palju käinud näiteks ranna jalgpalli kommenteerimas ja päris palju spordiüritusi, et ta on ise ka spordipoiss. Ja tugev servi uhkamilt. Ja 4-5, Selver on järgi tulnud. Et kas... Kui ta nüüd esimest korda kommenteerib Kaarel Kose võrkpalli, et kas siis võiks öelda nii, et vesi on basseini lastud, et nüüd tuleb ujuma õppida või? Jah. Kaarel Kose, kus üles ujumist trennis käinud aastaid, ma tean. Teisega teinud sellist asja nagu allvõi orienteerumine. Siis tundub jube naljakas. Siis peaks olema lihtne. No jah. Ja Tiisar lööb blokist auti.
6-4. Kuidas see halve, kas halve orienteerumine, kui mina nüüd, ma ei ole küll sellist spordiala kuulnud, aga et kas see käib umbes nii, et siin pannakse silmad kinni vee alla, siis keerutatakse 10 tiir või võetakse. Kus pead ära arvama, kus on lõuna. Kus lõunad saab. Ja. Ja Kustin Õlvak ja lööb ässa. 7-4. Tegelikult halve orienteerumine kui selline on täiesti olemas. Eestlased on sellel alal minu meelest ka maailma ja maailmatasemel medaleid võitnud. Kas üks ala eestvedajad on Airi Alve? Arvata võib. Kustin Õlvak taaskord servimas. Hea planeerivi serv saab. Selveri mees saab kätte uuekallas lööb ja lööb üle blokki. Lööb üle... Oi, oi, oi. No mis... Läks vaidluseks. Jah. Puhas blokki puude oli. Puhas blokki puude. Selles mõttes on võrkpallis hea, et kohtunik on seal üleval puki otsas, vaata. Jalgpallis saavad kallale minna ja tõugelda seal kohtunikuga. Siin on kohtunik nüüd laeval ära toodud. Aga samas jalgpallis saab kohtunik eest ära johta, sealt ei saa kuhugi minna. Seda kui ikka pikem mees kui tuleb see. Või võtad alt kinni ja raputab. Raputab alla. Tuleb nagu küpse õun. Ja servib võrku Timo Tammema. 8-5, esimene tehniline timeout. Siis TTÜ juhtimisel. Ma võiksin väga lihtsalt väljendada, sest TTÜ-l tuleb nagu paremini välja. Praegu küll, jah. Ja TTÜ-l ei ole nagu neid servivigu ka praegu palju. Koolipoiste värk tehakse korralikult ära, eks? Kodutöö on tehtud. Jah. Ega ja siin poistel ongi, täna on küll võistlused, aga võibolla õhtul mõni läheb diskole, aga me peab õppima hakkama, sest esmaspäeval on kontrolltöö. Jah, võibolla osasid poisse ei lastagi kodust ära, et kodutöö on tegemata. Osad mängijad ei olegi saanud tulla, sest isa ema ei lubanud õue. Ei lubanud õue, sest kodutöö on tegemata ja esmaspäevas on... Tead sa ka, mida keegi õpib nendest TTÜ poistest? Ei tea. Kui päris aus olla, siis... Mest ei õpigi keegi seal? Ei oska isegi öelda. Õpivad. Õpivad küll, aga... Mitmed? Aga ei oska isegi öelda, minu teada Marti Isar, kes on väljakul, siis Madis Pärtel, Kustin Õlvak, Kaspar Pomerant, siis TTÜ teine treener Janis Sirelpuu. TTÜ võistkonnal on sellega tegelikult väga kõva trump, et just noorte mängijate valikul, et nemad saavad pakkuda noormängijale, kes tuleb siis keskkoolist nii väikest palka kui ka siis seda ülikooli õppimiskohta tasuta. Mis on tänapäeval väga suur bloonus juba. No kindlasti. Denis Sentov servib ässa. Ja 10-5 on TTÜ rebinud teises keimis ette. Nüüd nagu sa kasutasid ennem seda väljendit, et kui jänest kübarast välja ei tõmmata, siis jänest ei näe. Siis jänest ei näe, jah. Aga mine tea, ma arvan, et siin game on poisike veel, et siin on kõik võimalik. Selveril on veel kõik võimalused olemas. Ja Andre Avanits näitab, miks ta on koondise mängija. See oli siis nii-öelda tõusev pall, mille ta see oli... litaki maha lõi. See oli tõusev. Tore on vaadata, et selliseid noori mängumehi ikka tuleb peale ja... Kes jagavad matsu ja on tõesti koondise väärilised mängijad. Sintov. Võimas rünnab Tamantiinist. Pikki näppe. Argo Meresaar siin riidleb natuke ja ühetab mehi üles äratada. Enne muist, pall läheb üle ja Tiisar lööb palli maha. Õue kallaselt nüüd vähe niru vastuvõt. Vähe liimist lahti on see Selver hetkel kuidagi. Paar punkti veel ja Selver tõstab käed ja annab alla selleks keemiks äkki. Meresaar, hea kaitsemäng. Pärtel ei suutnud päästa palli. No Selver peab hakkama üsna nüüd hakkama tõmbama need jäneseid välja sealt.
No jah, see viis punkti nüüd on, et kui selle vahe saaks kuskil seal kolme peale, siis oleks juba nagu mängus võibolla siis natuke tagasi, aga viis punkti on päris korralikult vahe käristatud siin sisse neil. Juba kallas lõhkus nüüd plakati ära. Ja. Hea serv. Tiisar, hea kaitse Asko Esnalt, jõuab veel tõsta. Juhkami, kõva löök, aga blokk on vastas. Ja nüüd Tiisar, kes muu? Ai, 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 ja. Väga hea hani, väga hea. Hea hani. Hea hani, Pette löök, ei teagi, miks... Mis nad hüppasid üldse? Kas nüüd siis, kas tõesti, ma olen eluaeg mõelnud, et miks see on nagu hani, et kas tõmbas nagu haneks vastase? Jah, kas see ei ole see, jah? Ma ei tea. Ma tean juba lapsepõlvest peale, et võrkpallis on ikka hanitamine. Jaa, aga kas see tähendab siis seda, et see siis nagu tõmbad vastase haneks? Haneks tõmbamine, jah. Tõenäoliselt ikka sealt tuleb. Kuidas teistes keeltes öeldakse, sa oled välismaal käinud seal võistlemas ja kokku puutunud nende meestega? Pulling the goose. Pulling the goose. Miks mitte? Grilling the goose. Pärtel, võimas löök, aga lööb auti. Aga kas läks blokist? Ei. TTÜ mehed küll apeleerivad blokipuutele, aga tundub, et ei olnud. No nüüd jõudis ka meie nii siis esimese game statistika. Valgust jõudis küll minu ja ma ei siin midagi aru, kus seda kirjutatud on, et ole lahke rivo. No ei. Selveri lea võimalus tege. Jaa. Ja seis on 13-10. Timo Tammema. See kõigolt vaadates. No nii, nüüd on siis see kolmepunktine vahe. No nii, nüüd siis kas... Nagu ingliskeeles öeldakse, make or break. Make your break. Take your time. Take your time ja kui on võimalus, siis ikka pullige kuussi ka. Ja, miks mitte? Lööge või punktiks. Aganits, võimas serv. Tiisar, hea löök, Aganits saab käed alla. Aga Kalevi spordihall jääb natuke väikseks selle. Ja, legendaarse Kalevi spordihallil legendaarne lagi sai praegu palliga pihta. Legendaarse võrkpallipalliga legendaarse löögi. Ja. Minu mõttes oli see aastani 87, kui siin toimus rahvusvaheline Saavini turniir, kus mängis siis maailma tolle hetke absoluutne paremik. Ma käisin ise neid mänge vaatamas siin. Kas siin ei olnud mitte... Ei mänginud mitte ka isegi USA koondis ja Brasiilia koondis ja... Kuuba, Itaalia. Ma jätan see Kanta Kalli oli üks mees, kes oli väga pop tegija. Kas ta vist isegi ranna võrkpalli mängis hiljem, aga oleme sellest rääkinud. Te ei tea sellist nime, aga kas Ameerika võistkonnas mängis ka Karts Kirali? Jaa, mängis küll. Karts Kirali, kes on siis ainukene võrkpallur maailmas, kes on tulnud nii saali võrkpalli olümpiavõitjaks kui... Ranna võrkpalli olümpiavõitjaks. Põhimõtteliselt sama... Jaa, rahvariietes neiud tormavad ravale. Rajale. Rajale, lavale. Poisid, olge nüüd gentlemanid, võtke tüdrukud tantsima. Mina Selveri fännina, mina näeksin kuke poolt ka rohkem tegemist. Minu mõttes see, et ta paar korda game jooksul kätega rapsid, see on nagu niru kuidagi. Aga võibolla kukel oli ka ile raske õhtu ja ta on natukene väsinud lihtsalt kukk olemisest. Arvad, et käis Kanades? Kanadas. Kanadast. Kukk käis Kanadas. No nüüd on segadus väljakul. Jah. Tantsu tüdrukud. Ajasid kõik poistel pead sessi. Kukk tundub, et riidleb. Ja nii ongi. Marti keel servimas. Vaido Veek, blokk on ees. Juhkami. Hea kaitse Tiisare poolt. Mängus, pall on mängus. Ja Meresaar. Ja Tiisar lööb palli maha. Praegu tundub, et Aavo keel ehmatas natukene Marti Juhkamit, kes läks seda palli kindlalt mängima ja selle hüüde peale out siis hakkas natuke pudistama ja lasi Selver oma võimaluse käest 15-12 Vaido Veek servimas. Võibolla härra keel peaks ka natuke kaugemal seisma saada, et oma poissi mitte ehmatada niimoodi.
Me peaks keelt amaste taga hoidma natuke rohkem. Aga seis on 15-13 TTÜ poolt vaadatuna, nii et... Kaks punkti, Selver on oma kaotusseisu on mängus tagasi. On mängus tagasi kindlasti. No kui rääkida nüüd sellest legendaarsest Kalevi spordihallist siin, siis kui need seinad suudaksid rääkida, siis... siit tuleks igasuguseid imelugusid. No mis on esimene asi, mis sul Kalevi spordihalliga seoses meelde tuleb? Kas mõni seik või mõni mäng või mõni... Tead, kui päris aus olla, siis... Esimene asjana tuleb meelde legendaarne Kalevi korvpallivõistkond, kes tuli NSV Liidu meistriks. Ja see karika maha pillasid siin. Ja karika maha pillasid ja see video, noh, ma olin, see oli aasta... 91 minu. 91, noh, ma olin siis 11-aastane. 11-aastane ja mäletan väga hästi veel seda telepilti, kui saal oli paksult rahvast täis. Mina olin ise seal. Ma istusin vaata seal, kus on need punased pingid seal kõige kaugemal. See eriti hästi ei näinud, aga feeling oli kõva. Feeling oli kõva. Ja siin on ka 15-15 seis ja kõik, nagu näha... Kõik algab jälle algusest peale, nagu ütleb üks JMK laulusalm. Jälle algab, kõik algab uuesti. Ja seda räägib küll üks teine laulusalm, aga... Ja nagu näha, on siin ka väga kõva feeling ja nagu Eesti keevaverelne rahvas ikka spordivõistlustel tüüpiliselt, kui nüüd kaamera näitab tribüüne, siis tribüünidel käib ikka kõva möll. Popcorni ja puha. Popcorni ja puha ja kõik on nagu noh, selleks peab olema siin, see on kirjeldamatu, et tundub, et kaamera pilt ei suudagi teile seda edastada, mis seal tribüünidel toimub. See on meenetu, üks inimene on pannud suisa neoon T-särgi selga. Istub käed põlvede peal, vahepeal suisa plaksutab. Uskumatu. See on uskumatu. See on uskumatu. See on, ütleme, olümpiamängude avamine. Ühel inimesel on õhupall kaasas. Õhupall. Õhupall on kaasas. Uskumatu. Meeletu. Ja siit sa teed töö suhteliselt lihtsa punkti, ma ütleks. 16-15. Siis TTÜ poolt vaadates on võtnud... Ja vabandust. Ei ole vaja vabandada. On võtnud oma juhtpositsiooni taas kätte. Ma tahtsin küsida, et kui üks mees läheb blokki, kas see on ikka blokk või võiks nagu nime pidi sel juhul öelda? Meelis või? Meelis, jah, näiteks. Või Urmas? Ühene Meelis. Ühene Meelis. Topelt aksel öeldakse küll. Jah, topelt aksel ja mis see teie? Ei. Topelt Nelson ja kolmekordne aksel ja topelt aksel on ka. Jah, aga miks siis öelda, kui üks mees läheb blokki, tal on ju nimi? Siis blokki. Blokk. Meelis. Meelis või ma ei jah. Meelis on ees. Meelisest auti. Nii et võibolla tegelikult selle tänase hooaja avamängu sellise kommenteerimise käigus suudame võrkpalliterminoloogiasse ühteist tuutisegi sisse juurida ja juurutada. No loodame. Proovime. Vähemalt proovime, jah. Jah. Et vaatamegi nüüd siis, et kui on kahene blokk, et siis on kahene blokk ja kui on ühene blokk, siis on ütleme nime järgi. Ütleme Meelis. Ütleme nime järgi, et... Sina ei, lasta ollagi Meelis, sellepärast, et kui on toppelt aksel, on aksel. Kui mingi naine hüppab, siis on ikka aksel, aga siis ei ole ju Natasha näiteks. Toppelt ma Natasha või? Jah. Nii, no las olla Meelis. Nii, Meelis on blokis. Või tähendab, ei, mis blokis? Meelis. Meelis on Meelis. Meelis, Meelis on Meelis. Kusti nõlvaks servimas. Juhkami vähe vastuvõtt. Kolmene blokk ja Uuekallas väga kavalalt lõpp praegu ära. 16-16. Kolmese blokki vastu. Sa vahepeal seleta mulle, Asko Esna vahetatakse välja vahepeal, siis vahetatakse teine mees sisse, kuidas see süsteem võrkpallis on nagu, et võibolla mõni... Asko Esna on siis niinimetatud... Libero. Libero mängija, et seda, miks selline nimetus, seda ei tea keegi. Siis kaitsemängija. Kaitsemängija. Ei tule sellest... Läbi. Temast ei tohiks läbi tulla. Jah. Et tema tohib mängida ainult siis tagaliinis, nagu... Just. Ja kui tema koht jõuab sinna, et ta peaks ette minema, siis tuleb teine mees asemale. Välja teine mees tuleb asemale. Ja tema rünnata ei tohi. Ta tohib rünnata ainult altpoolt võrku. See suhtes, et ülemisest trossist altpoolt. Tegelikult ma sain loogiliselt sellele asjale lõpuks ise pihta umbes, ma ei tea, kas see oli eelmisel aastal, kui oli Euroopa meistrivõistluste finaalturniir, kus Eesti koondis ka mängis. Ma mõtlesin, et kurat, kuidas see käib. Vaatasin ja lõpuks lahendasin ära nagu ristsõna mõistatuse. Eks see ole
Eks see ole ka kõige arvatavasti rohkem küsitud küsimus nagu võrkpalli kohta. Ja, eks ta esmapilgul on suhteliselt aru saamatu just. Ja, et mis ta seal tõlerdab edasi tagasi. Just. Et ta on üsna hiljuti sisse toodud uuendus ka. Ja. Aga Selver on läinud juhtima 18-16. No mina mäletan seda aega, kui siin 90 või 87 aastast rääksime, siis kui keemid käisid 15 punktini ja igas pallingust ei tulnudki punkti, vaid pidid oma pallingu maha lööma sisse talle punkti. See oli tõsine kestussport. Jaa, see kestis tunda ja siin ei teadnud kunagi, millal üks mäng lõpeb või teine algab, kui see turniir käimas oli. Nii et ma arvan, et see on väga mõistlik muudatus, mis siin aastat tagasi tehti. Siis. Eks ta ole tehtud, jah, et saaks müüa seda mängu paremini. Ka telekanalitele näiteks, jah. Ja telekanalit, näiteks nagu Tipikas TV. Muidu oleks jah, vahel aktuaalne kaamera algaks kell 23.15. Jah. Nagu tele, nagu ma olen televisioonis paar korda käinud ja kuulnud, et telemaastikul öeldakse, et jookseb sisse. Just. Muidu jookseks võib-olla tihti sisse. Aga ma kardan, et Eesti võrkpall nagu veel nii suurt kandepinda ei oma, et tal lubataks näiteks aktuaalsesse kaamerasse rahvustelevisioonis sisse sõita. Ei, olen kuulnud. Tähendab, oli selline situatsioon aastaid tagasi, kus Viljar Loor tuli olümpiavõitjaks. Kus käis Eesti meistrivõistluste viimase finaalmängu viies game algas. Ja sama kanal, mis siis näitas seda mängu, selle kanali pealt hakkas... Kokka saade. Kell 6 hakkas Sabrina teismeline nõid. Ja võrkpall tõmmati maha, kuna vaataja reiting oli Sabrina teismisel nõial suurem. Ma umbes kujutan ette, mis telekanal see oli, aga ärme siin kohal need nimesid nimeta siis. Eestis on kõik ainult head telekanalid. Aga seis on 18-18 ja... Ja teete üle hea võimalus võtta 19. punkt, aga Andri Sein Aganits tegi meelist. Nii, hea meelis oli praegu. Selver tegi hea meelise praegu. Andri tegi meelist ja seis on Selveri kasuks 19-18, mis teeb mulle nüüd hea meelt. No Selver on siin tõmbamas jänest kübarast välja. Kõrvad on juba käes, aga nüüd tuleb ainult rebida. Ai, lööb blokist auti. Kaks meelist oli ees, aga auti, jah. Tõi meelisest auti, kahesest meelisest. 19-19, nii et game'i lõpp on tegelikult väga lähedal, aga praegu ei oska siin selle mängu järgi midagi arvata ega pakkuda. Et... Kaks palli oli väljaku. Ja nägite, ja nüüd te nägite seda, millest me rääkisime, kui pöörane see publik siin Kalevi välis ikkagi on. Et üks üüdis... Palle lendab väljakule ja... Ja Viivaspordi reklaam on peaga ümber läinud. No praegu... Selline planeeriv serv. Aga planeeris auti ennast. Planeeris auti, jah. Ja ma ei tea, kui kaamera näitas, siis võis lugeda Siim Ennemunsti huulte pealt välja... Neljatähelise sõna. Neljatähelise sõna. Et ristsõna huvilised kindlasti oskavad pakkuda, mis seal võib Villu olla. Tamme kindlasti juba teab, mis sõna see on. Koer näiteks. Ja ta on... Võib olla ja tundub, sama... et game'i lõpus on Selver jälle kindlab. 21-19 on mindud juutima ja... Kuigi koolipoisid on korralikult mänginud kogu selle game'i, siis game'i lõpus jällegi... On ikkagi kogemused siin. Võtnud oma, et Selveril on tegelikult kogenud koosseis Õuekallas, Meresaar, Esna ja ka Juhkami, kes on pikalt mänginud juba. Siin võeti kahekesi korraga see pall vastu. Mart Iisar, võimas löök, aga lööb auti. No praegu ütleme nii, et õnneks ei oska Argo Meresaar väga hästi kaitses mängida. Ja see tõttu ta ei saanud näppe vahele. Ei saanud näppe vahele sinna. Ja ütleme, et ta on ka samas pikk poiss, et sealt niimoodi kummardada, see võtab oma aja, eks? Jaa, kindlasti. Et Asko Esnal on lihtsam, et ta ongi umbes seal, kuhu see väl tuleb, tema käed ongi nii madalal. No see keskkoht on madalamal, et ta peab natuke vähem põlvest alla lastma. Ja Tanel Juskula tuleb. Oled sa kunagi mõõtnud, palju sinu põlvest alla lastma, mis kiirus on keskkoht, selline rekord? Kui nüüd päris aus olla, siis... Ja kindlasti kõik, kes on näinud, kuidas mina rannas võrkpalli mängin, siis nad teavad, et ma lihtsalt ei lase põlvest alla. Et seal on võimalus lihtsalt ennast nagu
liiva sisse lasta. Ei, ma ei lase üldse kuskile ennast, sest see on minust raiskamine. Ma pean nüüd kükist üles ka tulema pärast. Ja ongi minut läinud, eks? Minut läinud. Ja mida, selle... mida vanemaks saad, seda rohkem aega läheb selle peale. Et... Jaa, aga ega see vist ei olegi kõige olulisem palju seal põlvest alla lased. Tähtsam on vist see, mis sa seal võrgu ääres teed. Ja... Jah, eks ta ole ka... Tegelikult on ju lõptulemus tähtis, kuidas sa selle saavutad, see ei ole ju oluline. Jah, tähtsad on medalid, mitte kuidas sa nad said. Ja ei tähtsad. Kui nii võtta, siis mõtla, kui medalid igat moodi, siis võib igat moodi medalid saada. Et kui kuskilt tuuri paned, varastad kellegi käest. Siis... Ei, no samas nende lätlastega, noh, seal Londonis oleks ju võinud minna laulda Läti ümni ja kinkida brainstormi plaadi neile ja öelnud, et kuule, et lähme teie hotelli tuppaseks, et mängid, et oled purjus. Ja siis tegelikult, kui noh, magama jääd, siis üks medalitega ära olen. Olekski olümpia pronks. Mart Iisar, Asko Esna ja kaitse Kristjan Uuekallas jõuab järgi pallile. Aganits jätab pallimängu. No nüüd tuleb jälle Tiisarele tõste tundub. Ei! Tundus, et selline ebatäpne sinna võrgu kohal, aga... Aga väga täpne oli saab. Aga väga täpne, mitte ebatäpne, jah. Nii et seis on 23-21 siis Selveri poolt vaadatuna. Kusti Nõlvak on väga tark mängija ja väga, väga selline hea füüsisega ja kõrge hüppega sidemängija kohta, et ta suudab päris hästi teha neid asju. Aga jällegi silmailu pealtvaatajatele. Kukk näe, tantsib. Noh, kui seda saab tantsuks nimetada, see on põljum kukk pigem. Kukk on jah kuidagi aeglane täna. Tundub, et teile oli siiski raske päev. Jah. Teete ju siis... Võib-olla ta oleks paras aegs kukke ja supp võtta, aga kell on 23.21. Ja kell on muidugi isenest rohkem. Ja Tiisar eksib serviga. Väga õige aeg Aavo keele poolt. Andri Aganits asemele siis Ronald Järve jälle servima. Taustaks siis kuuleme kuulsat endist musta kuusolisti Kaarel Koset andmas informatsiooni siis kohale tulnud pealtvaatajatele. Kaarel võiks räppida seda kõike. Jaa, ma usun, et ta ühel hetkel teebki seda. Tiisar lööb ja lööb palli maha. Kui seis on Selveri poolt vaatuna 24-22 peaks olema tegelikult, aga siit seda punkti juurde praegu hetkel ei panna. 24-21, 23-21 oli Selveri ees. Aja. Ja praegu see punkti teed tööni, et eks on 20... Siin tablool on väike segadus, ma usun, et õige seis on 24-22. Ja nüüd peaks siis olema küll... 25-22 peaks olema seis. Ei tea, millegi pärast üks punkti sinna tabloole lisamata. Tegelikult seda 25-ndat ka praegu ei lisatud, nii et... Nüüd peaks tulema meil intervju kellegi mängijaga.
No nii, algamas kolmas game, 2-0 Selver juhtimas. Vahepeal pidi olemas intervju, aga kuna intervju eeritav ei ilmunud välja, siis jäi see intervju kahjuks ära. Ja nägite siin, kuidas toodi Aavo Keelele sünnipäeva kingitus Aavo Keels, kes siis sai 50-aastaseks pool sada mehel täis ja soovime meiegi siit poolt temale palju õnne. Aga kolmas game algab Siim Ennemusti blokiga Andrei Aganitsa vastu ja seis 1-0 TTÜ-le. Et tundub, et TTÜ läheb, alustab jälle samamoodi nagu eelmekord ja eelmised kaks game, et läheb algul juhtima, aga see lõpp kudagi vajub ära. Argo Meelesaar, 1-1. Argo Meresaar ise ka servimas. Tuleb hüppelt serv kindlasti. Ja vastuvõtt Kusti Nõlvak tõstab Mart Iisar ja lööb üle blokki. Aga lööb väljakule. Väga hea löök. Väga hea löök. Paus peetud. Paus peetud ja 2-1 on TTÜ jälle alustab samamoodi nagu eelmisi game, et... Me siin just arutasime, et game alguses on TTÜ teeb oma töö ja game lõpus saavad kogemused ja vist võib öelda, et kogemused annakse maksma. No eks see ole ka paljudes teistes asjades niimoodi, et noh, näiteks võtame ujumise. Võtame siin näiteks naise rahuldamise, et noored mehed lähevad suure urraaga peale ja lõpetavad ka varem. Saavad veel viimase bussiga koju. Jah. Eks see on nüüd kokkuhoju värk? Marti Juhkami toob väga hästi palli väljakule otse tribüünilt tüdrukute juurest. Tea, kas küsis numbrit ka. Aga sellest... Tal oli juba olemas see number, et ta ei pidanud enam küsima. Aga sellest ei olnud väga kasu, sest Marti Iisar lõi palli maha. Siim Ennemuist servimas. Servib nagu Ennemuistab. Hea serv. Meresaar lööb. Natuke ädiselt, aga blokk on või siis... Blokk on võrgus. Mulle meeldis, kuidas meeskonna kaasa tüüdsid. Küta! Küttiski. Huvitav, kas samamoodi on ka katlakütjate seas, et... Jah. Kui üks mees hakkab kütma... Tööle tuleb, siis öeldakse küta. Küta! Koolitus nii-öelda. Andrei Aganits, hüppelt serv! Väga hea hüppelt serv, aga saadakse hästi vastu. Mart Iisar ühese blokki vastu. Seal ei ole probleemi selle mehe jaoks. Ühese Meelise vastu. Meelise vastu, jah, oli ilusasti ära praegu. Ja kes on hiljem sattunud meie ülekannet vaatama ja kuulama, siis ühes blokki nimetatakse alates tänasest siis vähemasti Eesti meistrivõistlustel Meeliseks. Kahene blokk on kahene blokk. Ja kolmene on juba Aksel. Kolmene on kolmekordne Aksel. Iisar. Hea serv, askolt hea vastuvõtt. Juhkami, kõva löök, aga hea kaitse Tiisar, jaha. Aga liiga täpselt võrgu kohale, jaha. Punkt on tõsi asi, nagu öeldakse. Nüüd arutavad midagi Selveri mehed seal. Kui TTÜ mehed arutaks, et arutaks tõenäoliselt, mis esmaspäeks õppida on. Mis teile õppida anti? Mis teile õppida anti? Ja Tiisar. Tiisar jätkab lammutamist. Ja seis on 5-4 üliõpilaste poolt vaadatuna. Ülikooli poolt. Loodame, et siin
suudavad need TTÜ mehed lõpuni mängida sellist mängu, et nad suudavad oma edu ikka hoida ja näeme veel siin paari game'i. Sest võrkpalli huviline interneti jälgija, tipikas TV vaataja kindlasti tahaks näha veel paari game'i. Sest mis sealt internetist muud vaadata on? Ja kui ainult sporti. Ja nedel, kellel on Facebook lahti, võivad siis sinna oma ajajoonele märkida sõpradele, kes ei vaata pärasjagu neid tulemusi või siis hetkeseisu. Käimas on siis kolmas game ja Selver on kaks esimest võitnud ja praegu kolmandas game'is on seis 6-5 Selverile. Ja Marti Juhkami läheb servima uuesti. Kõva serviga mees. Tundub, et talle meeldib. Mees on väga kõva serviga mees. Ja miks ei peaks meeldima, kui välja tuleb ja oled ka selles asjas hea. Sintov, Meresaar Tammemaa, blokk on ees. Ja Tiisar nüüd eksib. Ja pikalt autib. 7-5. Kas Selver läheb oma teed? Ja Argo Meresaar ütleb, elab kaasa, ütleb veel. Ja väga tugevad ja konkreetselt hüppelt servid on siiamaani olnud. Et... Ai, nüüd kavaldas. Ja Argo Meresaar, vana mängumees, lasi sellise asjaga endale ära teha. Ja see siin just ennem mainisid, et ta kaitsemängus ei ole kõige tugevam, aga hetkel näitas ikkagi oma tugevust. Pannes käe vastu. Hüppelt serv, vaid oveg. Ai. Aga hea tõste Marti keele poolt. Aga TTÜ on mängus. Ja Marti Iisar. Kahese blokki vastu lööb palli maha. 7-7. Siiamaani on siis kaks esimest game'i lõppenud 25-22 Selveri kasuks. Et umbes 15. punktini ongi väga tasavägine olnud ja siis on vaikselt hakanud see kaalukaus nagu Selveri kasuks minema. Vaata, mis nüüd saab. 9-7. Tehniline timeout. Ja huvitaval kombel on TTÜ alustanud kõiki game'e väga hästi. Ja. Kas siis on see asi, et TTÜ lihtsalt mängib oma maksimumiga ja neil ei olegi seda teist käiku juurde panna ja Selver mängib oma niinimetatud esimese käigu peale, lükkab mingi, et teise käigu sisse lihtsalt läheb eest ära või... Eks siin on selline riskifaktor ka kindlasti, et TTÜ mängib suhteliselt riskantselt, eks ju, ja algusest, kui joppab, siis joppab ja... Sest eelmine game ju tegelikult see risk nii nagu õigustas ennast, et nad said oma 5 punkti edu sisse. Mis tundus juba küll korraks, et olekski nagu see game kohe varsti nii-öelda vormistamise küsimus, aga see kord toodi jänes... Kübarast välja, jah. Ja Selveri treener härra keel paistab päris rahul olevat. Ta küll vaikselt liigub sinna väljaku mängijate hulka, niimoodi vahepeal ei saagi aru, et miks neil üks mees rohkem on. Ta on ka punane dressipluus seljas. Võibolla see on väike nii psühholoogiline mõjutusmoment ka vastastele. Vaata, et üks mees on rohkem. Sintov, palli jääb mängu. Meresaar, hea löök, aga Tiisar saab kätte selle palli. Õue kallas. Veel kord Õue kallas. Hea kaitse TTÜ poolt, Tiisar. Ja pall tuleb ja ei tule meie boksi. Siin jäi küll, see oli loetud sentimeetrite. Küsimus. Jah, et oleks saanud ka... Käe valgeks, kui nii võib öelda. Käe valgeks saanud, jah. 8-8. Siit oleks võinud vastas kommentaatori boksi selle palli kohe edasi suunata. Vastas kommentaatori boksis on veel siis tundub, et ETV töötaja. Asko Esna, ennast salgav ja nüüd võtab Asko.
Marti Keel väga kavalalt praegu selle punkti Selverile. Ja Kaarel Kose andmetel seis on 9-8 Selveri kasuks, et TTÜ-l peab nüüd olema kuskilt ikkagi võtta see teine käik, et uuesti väike vahe sisse teha nagu eelmistes keimides. No vaatame, tundub, et nende see teine käik läheb sisse kuskilt sealt, nagu sa ütlesid, 15 punkti pealt. Ja 10-8. Ja ei ole siin tegelikult, võib just öelda nii, et õnne ka olnud väga palju. TTÜ meeskonnal selles keimis. No jah, õnn soosib tugevamaid. Nii ta tihti peal on, jah. Kell on 7 läbi, kui keegi teada tahab. Ja palju ta läbi? 8. Meresaar. Üppelt serv. Sintov saab seal palli küll kätte, aga mitte väga hästi. Tiisarele. Tiisar lööb üle blokki ja lööb auti. Ja 11-8. Mis sina kui treener praegu ütleksid TTÜ poistele? Lööge täpselt, aga tugevalt. Eegi tegelikult oli ju hea löök ja kõik oli õigesti tehtud, aga see pall lihtsalt ei tabanud väljakut. Ja Meresaar ikka saab sinna natuke pikaks vahel ka need servid, et ei ole midagi. Egas ka tema ei ole robot, kui vahel näeb välja nagu on. Jah, pikk robot. Sintov servimas TTÜ poolelt. Asko Esna saab väga hästi servi kätte. Oi, aga Siim Ennemuist. 10-11. Mani praegu Andri Aganitsale blokki ette ja viskas ka läbi võrgu vähe teravama pilgu sinna Andri Aganitsa poole. See psühholoogiline mõjutumine käib ka. No ikka. Hea vastuvõtt Esnalt. Meresaar. Siin oli väike segadus praegu TTÜ ridades. Tundus hea, et libero mängija võttis siis trügis vahele. Sintoviest ära. Aga sellist asja vahele trügimist serverimehed ei armasta. Ja. Selveris ei ole mingit vahele trügimist. Just. Õuekallas servimas. Ja vastuvõtt. Tiisar kõrgelt ja lööb palli maha. Jaa. Siin härra Esna praegu küll proovis, aga palli enam üles ei tulnud. Käpa sai alla jaa, aga vist tundus, et nagu jäi natuke sõrmedesse kinni. Jäi nagu kaugeks mees natuke. Aga seis on 11-12. Ennemuist servimas. Uuekallas raskustes vastuvõtuga. Meresaar peab nüüd lihtsa palli üle mängima. Ja TTÜ-l hea võimalus viigistada siis. Pärtel. Marti Keele ühesesse meelisesse. Meelisesse kinni, jah. Marti Keele meelisesse palli. Keele meelis. Seis on 13-11 Selverile. Andri Aganit servimas. Mis ajas seal võrkpallis selline kuubik on maha joonistatud, et vahetusmängijad peavad seal taga olema niimoodi? Ikka üsna ammu. Aga ei mäletagi millal, aga ikka üsna ammu. Siin läks küll vähe pikaks see palling. Tanel Uusküla tuleb Madis Pärteli asemel. Aga peab mütsi maha võtma. Tegelikult on siin Kalevi spordilis tõeline show, et ikkagi DJ'd ja rahvad ja kuked ja tantsutürukud ja kõik on plätsis ja... Isegi Kose on kohal. Jaa. Et jaa, hästi, väga hästi korraldatud. Ja tundub, et see hooaeg on ikkagi tõsiselt vaeva nähtud, et üks võrkpallimats, mis siin toimub, siis nädalavahetusel oleks üks tõeline show ja rahval oleks põhjus kohale tulla. Absoluutselt. Aga siin väike segadus taaskord. Teed üle poole peal, jah. Ja seis on 15-12 Selveri
Selveri kasuks. Muidugi me siin rääkisime ennem, iroonitsesime selle publiku kallal, et nii ja naa ja tegelikult oleks ju tore näha sellist fänklubide vahelist ühe võistkonna fänklubi ja teise võistkonna fänklubi. Et... Ma just mõtlen seda, et ma ei kujuta ette mitmeid tuhandeid üliõpilasi teetööst küll korraga õppimas on, aga juhu siis antakse nädalavahetusteks nii palju õppida, et ei ole aega tulla Kalevi spordijalli isegi mitte sealt oma ühiselamust näiteks, et, et sellele mängule ja oma meestele kaas elada. Jah, ja kui vaadata, siis okei, ma saan aru, et kui siin on osad inimesed, kes tulid lihtsalt võrkpalli vaatama, aga nii palju kui mina tean, siis kui ma lähen mingit spordiala ikka vaatama, siis ma olen ikka kellegi poolt. No üldjuhul sellepärast nagu alguses ka tegime sotid selgeks, et mina olen Selveri poolt, hetkel on kõik nagu täpselt nii nagu olema peab, minu poolt vaadatuna ja üldjuhul nii on, jah. Ja kui kellegi poolt ei oska olla, siis on alati nõrgema poolt, et siis on huvitavam. Aga et kui praegu siin vaadata seda publikut, kes siin saalis on, siis ei plaksutata nagu ühele, ei plaksutata nagu teisele. Ja võibolla nüüd seda väga neutraalsed võrkpalli vaatlejad nii-öelda. Ja nagu oleks male turniiril või teatris kuskil, et... Selles ma olen ühe korra käinud elus male turniiri vaatamas. Ma tahtsin Jaan eelvesti autogrammi saada. Ma olin koolipoiss väike. Sain. Ja siis, ei, aga see male mäng kestis nii kaua, et ma pidin enne minema kooli tagasi. Sest seal ju ikka mehed jalutavad mõnuga ja sügavalt kukalt ja abet. Ja, et seal ei saanud selle paari tunniga midagi. Toimus veel teatri laval, kujutad ette, no see oli ikka show, mis sugune. Üle 10 inimese saalis. Võt, sinna võib minna istuda maha, smokingu saab laksutada niimoodi vahepeal, kui keegi hästi kahib. Aga mina arvan ikkagi, et võrkpall on hästi emotsionaalne ja hästi selline vaadatav mäng, et siin võiks ikka kaas elada ja möllu teha. Või teades Eesti rahvast, siis võibolla peaks odavama tõlle hinnad tegema. No jah, siin saab ainult korvpallimeeste kaps vaheda selle teema visata, et... Tund aega enne mängud ja happy hour ja küll siis oleks kaasela ja... Hommikust peale happy hour laupäeval. Kalevi spordihallis. Ja tasuta supp ja Kalevi spordihallis. Ja saab ise mängida näiteks, kellel on vahetus olenud kaasas. No tundub, et nüüd on siis TTÜ kord tõmmata... Järjekordselt see vana aja jänes sealt kübarast välja, et seis on 17-14, keemi lõpp hakkab vaikselt lähenema ja mis selle poisi nimi on, kes seal servima hakkab, ma ei näegi nii kaugel. Timo Tammema. Näed sa. Ka noor mängumees. Aga siin vanad ei mängigi. No kas saab öelda? 44-aastase mehe kohta noor mängumees. Kui üldse siin mõni vana on, siis võib öelda, et see on TTÜ poolt Denis Sintov, Meresaar ja Õuekallas siis Selveri poolt. Ülejäänud on kõik noored. Denis on siis istuma jäänud aastaid. Denis ei ole üldse Eesti poiss. No, kust ta tuleb? Denis tuleb... Valgevene. Vabandan juba ette ära, võin eksida Moldaaviast, kui ma ei. Suisa, Moldova poiss. Moldova. Moldaavia poiss, Moldova poiss, jah. Kunagi oli Moldaavia pood isegi huvitav. Või Rumeenia. Kas see on veel lahti? Või Rumeenia. Või Rumeenia. No, kõrvuti. Endisest liiduvabariigist siis ühesõnaga. Jah. Ja 16-17 ei ole siin midagi otsustatud veel. Kui sina saaksid profilepingu Moldovasse, kas sa läheksid? Kindlasti. Oleks huvitav. No ikka, jah. Eks see lepingute tegelikult, kui nüüd oleme ausad, siis eks ta sõltub kõik ikkagi numbrist, mis sinna paperi peale kirjutatakse. Mis number sa olla tahaksid? 4. Vähemalt 4-kohaline number, jah. Kuramus teab, mis raha seal Moldovas üldse on, ausatelus mul puudub täiesti ülevaada sellest. Rumeenias olid vanasti just leud, aga ma ei kõuta ette, mis Moldovas olla võib. Vend on käinud seal umbes 10 aastat tagasi, ma võin ta lelistada pärast, kui sind huvitab. Andres või? Andres, jah. Tervitame siis Andrest siit. Tervitame. Selle siis võidki järgmises mängus. Elab seal sinu kandis nüüd kus juures.
järgmiseks mänguks saatke siis Selveri Facebooki leheküljele vastus, et mis raha on Moldovas. Ja. Ja kõikide... Ja mis number võiks olla Rivo Vesikul, kui ta läheks Moldovasse mängima? Ja telefoni number, kus juures võiks olla. Ja kõikide siis, kes kirjutavad vahel, loositakse välja midagi. Ja, aga seis on 17-17. Siin võiks juba hakata targutama sellistel teemadel, et kes keimi keskel ees, see keimi lõpus taga. Väga vanasõna oli... Vanasõnu tuleb varukast. Tiip 2012, Kalevi spordi all. Ja. Meres on hea tõste Õuekallasele ja Õuekallas lööb blokist auti peaaegu. See oli natuke kõrge vist ikkagi tema jaoks. Aga suutis seal midagi veel teha. Ja Sintov lööb auti. Ja Aigur Kaivalt riidleb Sintoviga. Ja Selveri poolt vaadatuna 18-17 hetkel olukord. Ja Meresaar servimas. Kas saab jälle üle joone? Väga hea serv. Nõlvab Tiisarele. Tiisar lööb blokist auti. Ja Denis Sintov. Sintov läheb servima. Kas sa oled võrkpalli väljakul tähele pannud, mis tunne on, või mitte mis tunne on, aga... Kuidas siis on, et kui peatreeneri poeg on väljakul, et kas siis teda koheldakse nagu natuke teistmoodi, kas ta saab nii-öelda isa käest rohkem pragada kui teised või? Ei tea, vaata ei ole olnud sellises situatsioonis ise ja... Ma ei usu, eks ta saab kodus pärast peksa. Kui ta mingi jamaga hakkama saab. Kõrvalt vaadates ei tundu küll, et oleks nüüd. Jah, ja ei ole ju mees tegelikult siin ka nii-öelda mängulises mõttes alle jäänud ühelegi teisele võistkonnavaatusele. Loomulikult ja ma usun, et kui et professionaalses võistkonnas ei saa sellist asja lubada, sest see lõhuks võistkonna vaimu nii palju kui ikkagi ma olen... No jah, aga öeldakse, et veri on paksem kui veri. On, öeldakse tõesti. Siin on palju selle üle spekuleeritud ka, et üleelmine aasta siis EM-ile või üleelmine kord EM-ile võeti kaasa Marti keel, et Aavo keele poeg, et kas on tegemist siis onupoja poliitikaga ja et oma pojale mingit kogemusi anda. Noh, ma ei tea, see on kõik, seda teab täpselt Aavo keel, mis ta mõtles ja... Kelle asemel nii-öelda jutumärkides ta siis võis minna? No ta läks Andres Toobali asemel. Okay. Kes oli siis sidemängija, ta läks nagu sidemängija rolli, aga Aavo keele siis, mitte vabandus, aga ütlus oli see, et ta võeti siis just nagu servijaks, et tal oli hea tugeva serviga. Aga kuidas see ennast õigustas, ma nii täpselt ei mäleta, ei tea? Ei saa öelda, et ennast õigustas või ei õigustanud. Ega ta suurt midagi ei muutu. Aga nii ta on, et eks treener teeb ise omad otsused ja las koerad auguvad, karavan laulab edasi. Jah. Aga jällegi TTÜ ei kasutanud oma võimalust, et selline pehme pall neile tuli, aga suutsid nad see kuidagi ära puterdada siin ja Selveril on siis punkti juurde 121-18. Ja nüüd on juba see siin täitsa game lõppu punktid, et TTÜ peab hakkama väga-väga hästi mängima, et päästa see mäng, see game ja see mäng. Uuekallase serv, TTÜ saab vastu, Tiisar tõstab, lööb jälle taaskord üle blokki, aga kaitse saab palli kätte. Meresaar, hea blokk on võrgus. Ja kas hakkab kolmas game ka minema sinna suunda? TTÜ veel mõtlemisaeg. Siin Kalevi hallis peab mainima, see on väga suurepärane saal ja palju aegu ja päevi näinud ja kõik väga-väga hea saal, aga üks asi on siin kehva, on helitehnika. Jah, aga samas kui niimoodi latke vaadata, siis siin on püütud osavasti ära petta, et minu mõelest on tegemist selliste vanade ja nukrate
võimenduskastidega, mis on lihtsalt värvitud valgeks ja siis keegi ei saagi enam aru, et mis nad täpselt on. Et... Sest kui sa siin saalis ikkagi istud, kui sa istud siin meie koha peal, siis ega see Kaarel Kose hääl nagu väga selgelt ei kosta. Jah. Vanast korbeli ajast mäletan ainult seda häält. See oli väga ilusasti kosta. Aleksander Karavaev, esimene viga. Pervõi faul. Pervõi faul. Pervõi faul. Ja tulebki substitution, nagu asjatundja Indrek siin ütles. Tanel Uusküla välja ja Madis Pärtel mängu. Ja Kristjan Uuekallas servima. Ja eduseisul 22-18 siis. Kustin Ülvak, Tiisar, pall jääb mängu. Keel tõstab, Meresaar. Ja hea lünnak Argo Meresaare poolt. Ja 23-18, 5 punkti vahet. Game lõpuni siis loetud punktid. Tundub, et on läinud. Tundub, et oleme omadega õhtal varsti. Õuekallas servimas. No Õuekallasel on siuke, praegu lõi siukest... Kavalat servi. Kavalat ja aeglased, aeglast planeerivad servi. Meenutas natukene Kristo Kollo servi. Tervitaks teda ja tema peret ka siit poolt. Siis. Ja Martti Juhka... Ja match pall! Kes mängis eelmine aasta käbiga, ehk Kristo Kollo kohes võistkonnas, lõi blokkis palli auti ja match pall Kristjan Uuekallas servima. Siit on siis võimalik kohe see mäng ära lõpetada, aga... Tiisar. Ja Andri Avanits paneb selle viimase blokki ja 3-0! Selver näitas, et nemad on praegu valitsejad Tallinna võrkpallis. Kolm geimi, 25-22, 25-22 ja 25-18 mängu võitnud Selveri meeskond. Võinitleme siis Selverit ja egas midagi meie poolt kõik. Mina ütlen teile head õhtud. Mina ütlen teile ilusat pühapäeva homme. Ja kohtume siis järgmine kord. Järgmine kord, kui jälle läheb mänguks. Aitäh, Indre. Aitäh, Rivo. Küsida, mis juhtus? Juhtus see, mis eelmine aastagi me ei võitnud. Et eks see teada oli, et me nende servi vastuvõtuga natukene hätta jääme ja teine nõrk koht oli meil täna blokk ka, mida me eelnevad aastad ikka oleme päris hästi käima saanud, et täna ei blokka veel nõrgaks takkotsa, et eks neid vigu peab võtma. Ja esimest kaks game mängisime ju päris korralikult mängu ja aga üle 16 punktid, kui mänguks läheb, siis natukene tuleb vist kramp sisse, et
ei oska neid ära võtta, et nii ta läks. Kuidas siis jäite hooaja esimese võiduga rahule? No kindlasti, et hooaja esimene mäng, esimene võit, et noh, sellega peab rahule jääma, et noh, aga eks kindlasti mõlemal pool võistkonnal sellist natuke hooaja selline, noh, esimese mängu närvilisust oli nagu mõlemal pool sees, et TTÜ jättis kasutamata oma ilusa teise game edu, et sealt saime nad suhteliselt kiiresti kätte seal kuskil 15-14 peal, et noh, see näitabki seda, et see on nii-öelda hooaja esimene mäng, kõigil on närv sees ja kui oleks mänginud seda näiteks kuu aja pärast, siis ma arvan, TTÜ seda teist game poleks jätnud võtmata. Kas värske veri on meeskondaga kindlust juurde toonud? No meil üks juhke värske verega mees nagu nii-öelda põhitöökohaga praegu on, ehk siis juhkami, et Roland Järv on ka, et läks tegi oma need asjad ära, mis nad nagu oodati vahetusest, et aga noh, teised on siuke esimese tempo vennad pidasid nagu suhteliselt hästi vastu, et noh, nad on nii-öelda, noh, on neid Schenker liiga mänge muidugi mänginud ja mitu aastat, aga noh, nüüd on nagu põhikoormus on ikkagi praegu nendel juba, et selline, noh, ütleme, et eks siin eesotsas treeneritega kõik nerveerisid natukene. Aitäh! Palun! Täname kõiki vaatamast ja meie siit Kalevi spordihallist tänaseks lõpetame.